Ko Te Rāwhitiroa Bosch taku ingoa, ko te pūrākau taku kai. Ko te ruku ki tua i te mōhiotia, ki tua i te kitea. E hukea ai ko te kura huna. Nā, he kākano i ruia mai i Rangiātea. Te piko o te māhuri, tērā te tupu o te rākau. He whakataukī wēnei e whakaatu ana i te motuhake o te tamaiti, i te noho motuhake o te tamaiti i roto i tō tātou ao Māori. He aha, he aha ki ō whakaaro i pērā ai? Ā, koia, koia hoki ai te tino kōrero mō te taonga nei o te wairua tangata kei roto i a tātou katoa, ērā kōrero i warewaretia mō te, te wā roa, ā, ka noho mai ko tērā kōrero hei karanga i te hunga hokihoki mai ana ki roto ki tēnei puna whakaora i a tātou anō, otirā o te reo, kia hoki mai roto i te kaupapa o te tangata ake ki a ia anō, mō tōna ātaahua, mō tōna tapu, mōna e noho nei hei tūhonohonotanga ki a rātou. Ā rātou ko ōna ōna whakapapa, ā, hoki atu, hoki atu ki ōna toka tapu, ki ōna waitohi, hoki atu, hoki atu ki ōna waka, ā, ki te ōrokohanga mai. Ā, koia te tino o taua kākano o te tamaiti ka haramai, ā, nā reira me, me mārama Me mārama ko wai tēnei kua haramai ki a koe, i, i, ko te tamaiti tērā, ā, ko tōna, ko tōna tapu hoki he tapu nō tua whakarere, me mīharo, ā, tō, tō poipoi, tō tiaki i a ia. Ana, koirā te tino tohu o te kākano I ruia mai i Rangiātea ki a mātou. Ā, ko te piko o te māhuri tērā, ko ngā tūāhuatanga, ā, whāngai i a ia kia tipu tōtika, ā, ngā tūāhuatanga hoki o tēnei ao e piko ai tana tipu, nā ngā uauatanga, nā taumahatanga. Nā reira me aro nui ai te tangata, a te whānau ki te āta mahi i ngā mahi i runga i aua aroha tonu. Nā aroha atu ki te taonga kua tae mai, te kākano, ā, me aroha anō hoki ki āu mahi whakatupu i a ia kia whanake pai Kia whanake ora ai. Kia mōhio mai ngā kaimātakitaki, he aunty anō koe nōku. Tupu ngātahi au ki, ki a koe, otirā ki te whānau. Nā, kia, kia hoki ō, ō whakaaro ki tō whakatupuranga. I pērā a Nanny mā, a Te Heikōkō, a, a Koro, a Junior? Pērā i a koutou e tupu mai ana, he aha ētahi o ngā āhuatanga i, i hū mai i tō koutou tupuranga? Mōhio koe e Te Rawhiti Roa ko, kua whānau mai mātou ki Te Tokerau. Hāunga anō, ko Hikurangi maunga tēnei, ko, ko Moumoukai, ko Nūhaka, ā, engari, ā, i taua wā, ā, o Māmā rāua ko Pāpā ka piri rāua ki a rāua, ā, ko taua akinga tonu o te, o te rangatahi kia puta rawa atu i te kāinga, E nā reira puta ko i te tō whare. nōta tērā, āe, Right. ki a rāua, ki a rāua, ana, nā reira i tae, i tipu mātou ki te nōta, engari he, He tūāhuatanga tonu a rāua tahi ko te whakahoki a mātou ki te kāinga, ki Ruatōria, ki Karihaka, ki Ōhinewaiapu, ki, ki Kahungunu, ki Nūhaka, te tuku i a mātou ki a mātou whanaunga, hararei ai i a mātou tupuna. Ana, koirā tētahi tūāhuatanga o te whakatipuranga, te tipu ngātahi hoki i waenganui i a rātou hoa tonu o tērā takiwā, o ngā, nā Karaka ki ngā whā, nā Paraone, a wai atu, hoi anō, ngā hoa tonu a Māmā rāua ko Pāpā. Ā, i, i pērā ai tō mātou tipu, engari ko, ko rāua rāua, he momo a, a, a Māmā rāua ko Pāpā, ā, ka whai tonu i ngā tohutohu o tō rātou ao, ā, he ao whai i ngā mātauranga, ā, ko Māmā tonu tērā ka, ka whai tonu i ngā ara e, e ora tonu ai te reo. Ā, nā reira ko, ko mātou tonu tērā i tino tipu i roto i te kāinga, he kaha nō rāua te, te, te kōrero i aua kaupapa. Um, tētahi o ngā tino mahi a Pāpā ko te manaaki tonu, ā, te whakatipu kai, you know, he kaha nō Pāpā te, te whiu i a mātou ki roto ki ngā māra ko au te mea tino nanakia e tino piri ki te kāinga, ki te mainga mai ki te kāuta. Ā, ko tā Māmā he, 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 he whakatauira ai tā Māmā i a mātou kia, kia kaha te pātai. Ahakoa, kia kaua e noho pononga noa iho ki te whakaaro o tētahi, engari kia kaha te pātai, kia kaha te wānanga, kia kaha te whiriwhiri i ngā kōrero, ā, ia, kia, kia wetewetehia, ā, nā, nā take katoa. He pēnā tō mātou tipu. Ā, kei te pērā tonu e? Āe, kei te pērā tonu, āe, āe, āe. Whakatupuria koutou ki te reo? I te wā e tamariki ana? E kāo, kāo. Nō te pakeketanga rawa, ā, ka tau, ta, ka tahuri mātou ki te ako. Ā, nā runga i te, um, te aroha a Māmā mō te matemate haere o te reo o tērā wā, tōna kōkiri i te ara o Te Ātaarangi, ana, ana mahi, wana rangahau tonu, ā, ki ō ngā tūāhuatanga whakaako reo. Ana ko mātou, ko ana tamāhine tonu, ko ana tama, me ā mātou tamariki, ana mokopuna, āna guinea pig. Ā, you know, ka whakahoki mātou ki te kāinga, ki te whakatakotoranga rākau, te whakaritenga kia pēhea, kia pēhea, kia pēhea. Ā, tae atu ki ngā, te whakatū akomanga, ana ko mātou tonu, ka homai he mahi, ka karanga he tangata, ka noho mātou hei kaiako, you know, a te pō mua mai, ka homai he mahi anō, ka, ā, ka mauria, ka mauria. Nā reira i pērā, he, he uaua ētahi wā, engari, ā, anō nei ai, tēnei taonga o te reo, he whakaohonga i, i a koe anō. You know, he, he, nā wai ka mōhio mēnā he Māori koe, kai roto tonu i a koe tēnei kākano. Ā, nā reira ko, ko aua mahi o Te Ātaarangi he, he whakaoho, he whāngai, ā, i, i te reo, nā reira. Engari he mahi nui tērā mō mātou kia ako, āna, kei, kei konei tonu e ako ana, āe, kāre e mutunga, āe. Ahakoa ko, ko Hikurangi, ko Moumoukai, koe, koutou, um, kei Waikato kē te, te pūtake o tēnei, tēnei kaupapa o Te Ataarangi i, i tērā wāhanga o tōna uh, whanaketanga, nē? Ana, ka noho koutou. He aha te take i, i tū i konei, kāre i tū tērā wāhanga o te kaupapa i Te Tairāwhiti? Ko konei tonu te kāinga, i, i te whare wānanga o Waikato a Māmā rāua ko Pāpā i tērā wā. Ā, ko te kāinga tonu, ana ka tū tētahi tino wānanga ki te kōkiri, ki te taha o Tuaiwa, ā, ko Tuaiwa Rickard tonu tērā, ā, ko, ko Nanny Wrinkles, ana, ko ia tonu ka whakaae kia, kia tū ngā wānanga. Ana ka tae mai a Tuki, Tuki Nepe mā, ā, ā, ka tae mai hoki ko ētahi o ngā tino kuia o Waikato Tainui, ana, ki reira, ko te taenga mai o Petiwaia Manawaiti, ko, ko Maniapoto, ko Ōkapu tērā, ana, ko ia hoki te tino um, hoa piri ki Te Ātairangikaahu, ana, ka tae mai ko ia. Ana, ka noho mai ia hei hō pūmau ki a Māmā, i hiki ai, i, i, i kaha ai, i whanake ai aua mahi ki Waikato nei, tae atu ki te hanganga o te, te whare rā, ā, ki, ki Wintec, ko Te Kākano o Te Kāhu, ā, te whakaritenga i te kaupapa kia whanake, ka mutu i roto i te waru, iwa tau, kua tū hei kaupapa whakaako kaiako ki te kawe, ā, i ngā rākau. Ā, kua, kua toru tau te noho mai o te tangata, kua tū te kōhanga, kua tū te kura, ā, hoi anō, ana, koi, koia, engari ki tāku, ko tino tōna, tōna tino oranga i Waikato nei, nā, nā te pipiri mai a Petiwaia, te whakaae mai. Hoi anō, whakaae mai a Petiwaia, ā, nā, ko pai ngā mea katoa. Nā, maumahara au ki a ia. Āe, āe, ko ia te, te kaitiaki, ā, tae atu ki a Tuaiwa, ā, me ētahi atu tangata, mm. Nā, i a tātou i Waikato, e kawe ana koutou i ērā mahi o Te Ātaarangi i reira, he aha i tō mai i, i a tātou, i tō tātou whānau ki, ki konei, ki Whāingaroa? Nā wai i whanake ai te kaupapa, te tokomaha tangata, engari i whanake i roto i te whare tonu, otirā i te, i te Wintec. Ana, kātahi ka, you know, i, i, i pērā me te, me te whakaaro ake o mātou i tērā wā, he tika tēnā, you know, kia noho ēnei taonga o te reo ki, ki ngā kōhanga, ki ngā whare, you know, ki ngā whare wānanga e tika ai, e tika tonu ai i te rironga mai o ngā pūtea kia pai ai te noho. Engari nā wai ka kitea ko tētahi tino o ngā, o ngā, o ngā, o te ao Māori kāre te tika te noho ki rō whare pērā. Otirā, kia mārama te tangata ki ōna tapu, kia mārama te tangata ki ōna mauri, te kawenga o ngā mahi tiaki ngā mauri o te tangata ake. Kāre taea i roto i te, te whare rā, otirā, o te whare a te Pākehā. I taua wā hoki i tīmata te wetewete haere o ngā, ngā kaupapa Māori hei unit standards i, i roto i te NCEA, kua, kua wāwāhi ngā, ana, you know, ka, e te kōrero ki te kūare, ka kōrero tapu, ka kōrero mauri ki tērā hunga, kei te kōrero ki te, te kūare, nā reira, i puta, i puta mātou, ā, ki te rapu te wāhi e tika ana mō tērā tūmomo wānanga tae mai ai ki Whāingaroa. Ā, he hoki, he hokinga mai, hokinga mai ki a Māmā rāua ko Pāpā tonu. Me te māra kai a Pāpā, maumahara tonu au te keri i ngā kūmara, te ngaki i ngā tarutaru. Āe, āe. Ana, te whakahoki mai i a koutou te Rāwhiti Roa, a koutou ko Ko Tūmanako, ko ko Mākere Paku, ā, me te mea nei, he aha rā ia te tino, ā, o tēnei tūāhua o te whakatipu tamariki i roto i te pupuri ki, ā, te mōhio ki te tapu o te tamaiti, ki te mana tonu o te reo o te tamaiti, you know, ā, ki te, ki te āhua o tōna noho i roto i ngā mauri ora o tōna rongo, ngā tohutohu o tōna ngākau, ā, i rongorongo ai mātou hoki, ā, i roto i te reo, ā, i roto hoki i te whānuitanga o tēnei ao ātaahua hei kura mō te tamaiti, otirā o te moana, o te maunga, o te ngahere, o te whenua, o ngā tūāhuatanga o te noho i roto i te, te, tētahi hāpori. Nā reira, i, i hoki mai, hoki mai ki te piri tonu ki a Māmā rāua ko Pāpā. Ka hoki mai mātou, ka oma atu rāua. Ki Kirikiriroa, noho ai. Ka oma atu ki Te Waipounamu, ki, oh, tērā haerenga. Yeah, taua mahi rangahau a Māmā mō tana pukapuka a Makorea, āe, engari āna, ko wai o, ko tātou, ki te tiaki i te māra, me te kore mōhio me pēhea, āe. Ā, nā reira, āe. Engari he hokinga mai, he hokinga tika ai, hokinga mai, e hoki mai anō hoki ki te mauri o te wānanga i, i, ko ia tēnā i, i āta tiakina, i āta whāngaihia, ā, i roto, ā, i a Māmā tonu mātou ko ana tamāhine, ā, he hoki mai ki te whaka, ki te tūhura me pēhea e tiaki tonu ai te mauri o te wānanga, ngā tūāhuatanga o te noho a Māori mā i roto i ōna tino taonga, tō, tō tātou rangatiratanga, mā tātou tonu e whakairo i ngā ara whakaora i a tātou anō. Yeah, mā mātou tonu, tātou tonu, āe. Nā, ko tērā te wā i tapaina te kaupapa e kawe nei e tātou ko te mauri tau. Ā, nā, i tau ki konei i raro i te maru o Karioi, ā, i raro i te maru o, o Whaea Eva mā, tēnā kōrero mōna. Ā, yeah, tuaiwa. He, he wa, you know, he wahine manaaki, eh, you know, i tērā wā ko te tino kai tonu ko ana mahi parāoa, ko ngā kai tonu, ngā kaimoana o tēnei o ngā whanga. Ā, i, you know, i, i whakaae ia kia manaaki i a mātou me ngā wānanga, um, i tērā wā ki tērā o ngā whare, ā, nōna ki Te Kōpua. Um, I te rapu hoki a ia i, i te tūāhuatanga o te, o te, oh, ehara i te rapu, i te noho motuhake a ia. I mōhio ia me noho mai ngā mea katoa mō tōna iwi. Ā, i, i tae atu ai māua, mātou, tātou, ā, ki tōna taha me ā tātou kaupapa whakaora me kī, otirā o te reo, ētahi o ngā kaupapa i a mātou ringaringa i tērā wā, ka tū ngā wānanga ki tōna taha. Ā, i, i te tino, i tino whakaae ia, ana, tae noa mai ki tō mātou, nā wai kua kuhu atu mātou, kua huri atu ki te, ā, ngā mahi whakariterite mō Te Ātaarangi, engari ia te wā, ia te wā, ka hoki mai ki konei ki a ia, ana, ko, ko ia tonu tērā ka kī, ana, ka pai ō mahi, Katarina, mahi atu. Ana, he mea nui tērā ki a, ki a māua ko Māmā, ā, te rongorongo i tōna whakaae, nāna te whakaae mai. Nā reira, ka, ahako te aha, ka āta whakaarohia, he mahi tika tēnei, ka whakaae tonu mai, a tuaiwa. Tae noa ki tēnei wā, nē? Tae noa ki tēnei wā. Kei te tika ā mātou mahi, kei te whakaae tonu mai a tuaiwa. Mēnā e rongo ana te poku, te ngākau i te, te haumihi o tērā whakaae a te kuia, ana, ka mahi tonu mātou i ā mātou mahi. Me te mōhio anō mēnā ka hē te mahi, ka tae mai tērā rongo. Ka tae mai te rongo. Ka tae mai te rongo, he pērā te reo o tuaiwa, āe. Yeah. E whakahaeretia ana e koutou, e tātou, tēnei kaupapa o Poutiria Te Aroha. Tēnā, kōrero mō te kaupapa nei. Ko mārama tātou ki ngā kōrero mō te te tuakiri o te tangata me te te tuku iho mai, o ngā taonga tuku iho mai i roto i te whakapapa, ā, I roto i ngā tau, ko ētahi ko waimaria te puta i ngā taumahatanga, ā, i roto tonu i te whakapapa. Engari mō ētahi, kāre i waimaria, ā, e tino, ā, maha ai ngā tatauranga taumaha ki runga i a Ngāi Tāua te iwi Māori, you know, ko rongonui, ā, ko te, ko te, um, te whakamomori o te rangatahi tama tonu i te ao whānui, ana, ko ngā rangatahi Māori tonu. Ā, oh, i tērā tau tonu ko te rongo I taua kaha meke a te wahine ki te kāinga, ā, kua eke i te 130 mano ngā, nā pūrongotanga atu ki te pirihimana, me te mōhio o aua pūrongotanga atu ki te pirihimana, ko ia te tētahi o ngā mea 24. Yeah, tokoiti noa iho ka pūrongo atu ki te pirihimana. Nā reira, ko ētahi o ngā tatauranga ka meatia mai, um, uh, kei, you know, mā nā mahi ririhau ki te kāinga, uh, ki reira ngā tamariki. You know, e, e noho ana, e moe ana, e, you know, e piri ana, e rongo ana i te 65 ōrau o ngā wā. Nā reira, kei te, me te, te tokomaha o ngā Māori, nā, ana, kei te, kei te rongo i te mamae, kei te rongo i te uaua o tērā noho. You know, tae atu ki a mātou tonu, o mātou whanaunga tonu. Ōku ake tungāne, you know, te whānuitanga o tēnei hapū mataira nei, ana, ko tae ētahi ki ngā whare herehere, ko mate ētahi te kuhuru. Ā, ko ngā tamariki kua whakatipuhia ki ngā kāinga o te, o te meke kaha. Ā, nā reira, ko mātou tonu tērā i te kimi te pēhea e puta i te mea ko ēnei taonga me kī, he taonga iho, ehara nō rātou i te tīmatanga. I tīmata mai i te, te kōhurutanga o ngā tūpuna i roto i ngā mahi tāhae o te whenua, i roto i ngā mahi nanakia, rūkahu kaha o ngā, ngā tūāhuatanga o ngā kawa, kāwanatanga kawe i taua tikanga kore i runga i te whakapae he Māori koe, he koretake koe. Kei raro koe e putu ana. Kei, yeah, kei raro koe e putu ana. Me Pākehā koe kātahi rā ka tika mai. Nā reira, ana, i a, engari ko te. Ko Poutiria Te Arawa kei te aro nui atu ki ngā tamariki ki te kāinga, me te whakaae tonu ahako ko wai i te whānautanga mai o tō tamaiti ki reira mūramura ai te aroha. Ahako ko wai, kei reira ka tino rongo i te tapu o tō taonga kua tae mai ki a koe, tō kākano kua tae mai ki a koe. Kua, kua muramura mai te, te hiahia kia tipu ora, kia tipu i te aroha, engari he uaua mō ētahi te puta i ngā taumahatanga. Nā reira ko tēnei kawenga o Poutiria te aroha, ā, kia kawe i taua aroha ki roto ki te kāinga, ki te hunga e tino taumaha ana. Ko te nuinga o ngā mātua ka whakatupu tamariki kia rite ki tō rātou whakatupuranga, nē? Āe, āe, Nō reira, mēnā he, he taumahatanga i a rātou e tupu ana, te nuinga o te wā ka pērā anō. Nō reira, ka pēhea tā koutou āwhina i ngā whānau kia huri te ihu o te waka, kia rerekē tā rātou whakatupu tamariki? Me pono ai te Rawhitiroa te tokomaha ka tau mai, ā, kua āhua whakaae ki taua whakaaro he koretake koe, he Māori koe, he koretake koe. Ā, kua nui rātou kua tae mai ki a mātou, nā reira koia te tuatahi, ā, ko te whakahoki ki a rātou tō rā, te, tēnei tino mōhio he tapu koe. He, you know, Ahakoa ko wai, ahakoa nō hea, ko wai, he whakapapa tōu, he tūpuna ōu, ā, nā rātou tonu koe i tapu ai. Ā, nā reira, koinā kia, kia mārama tērā i te tuatahi. Ā, tuarua kia āhua wetewete, um, i ngā, ngā kōrero kua, kua, um, haupu ki runga i te tangata, i te Māori, i te mea kei reira te nui o te wareware o ngā tino kōrero. E mōhio nei tāua, tātou, ngā tino kōrero, ā, i, i pēhea ai ngā tūpuna, tō rātou kaha, tō rātou māia i roto i ngā pakanga, i roto i ngā tūkinotanga, i roto i ngā rūkahu, i roto i ngā mahi tāhae, ā, tū tonu ngā tūpuna, kōkiri tonu ngā tūpuna i ngā kaupapa whakaora i a tātou. Nā reira, ko tāua anō tēnā. Engari ko ētahi, kua kore e tino rongo i ērā kōrero nā te mea kua, kua hunaia ērā kōrero, e ara ērā kōrero i te kōrero i roto i te kura, i ngā kura, kāre i kōrero. Kāre i rangona whānuitia, nē, wērā kōrero mō te pakari, arā ngā kōrero, engari ko te nuinga o ngā pāpāhotanga, Māori māuiui, Māori ririhau, Māori aha rānei. Nō reira, He aha ētahi o ngā rautaki e hiki ai ērā pēhitanga, ērā tāmitanga kia wātea te mātua ki te noho i tōna tapu, ā, e whakatupu pai ai i ngā tamariki? Ko tētahi mea nui o te kaupapa ei mō, mō te ira tāne o tāua, you know, i, um, Whanaunga tungāne, mātua, tama, ana, ko nā taimahatanga kei runga i a rātou, ā, me whakahoki mai ngā kōrero mō te tino āhua o te aroha pūmau o te tāne, o te tāne ki te tiaki i ana, i tana hoa, i ana hoa, tau tuahine, tamāhine, ā, tamariki tonu, mokopuna, o te āhua tonu o, o taua āhua o te tāne, me whakahoki mai ērā kōrero, ā, ki a rātou. Ā, ko tētahi o ngā tino mahi hoki i te mea kua kaha tēnei, ā, whakapae i runga i te ira tāne, he, he kōtiro noa iho koe mēnā ko, you know, kua hū, kua whakaae koe ki tō ngākau. Mēnā ka tangi, mēnā ka. Mēnā ka tangi, ka, you know, he, he, he kōtiro noa iho koe, nā reira kua. Me te mea e ngoikore, ngoikore ana te kōtiro, te wahine. Āe, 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 āe. Tērā whakapae a te wahine, te mane a te wahine. Nā reira, me whakahoki mai anō hoki ki te reo o te tāne, tōna whakaae, āe, kei te hiahia rongo i tō ngākau. Kei te, kei te hiahia, you know, o, o ngā kōrero pono katoa te tangata, kei te ahu mai te ngākau. Engari ko te tāne kua, kua, kua purua, you know, ko kati kua kore e whakaae kia, nā reira, tērā tētahi o ngā tino rautaki kia whakaae ki te reo ahu mai tō ngākau, te whakarongo, te whakahua, ā, me ngā kōrero tōtika a te tangata ake. i pēhea ai tōna whakatipuranga. Ehara i te mea ka noho koe kia rite i te āhua i whakatipu ai koe, ā, engari ko tētahi o ngā tino take me whai wā koe ki te āta kōrero i āua kōrero mōu ake ki tētahi. Ā, engari ki a koe ake, kia tino mārama koe. Ā, Ko tētahi o nā tino mahi hoki kia tino whakarongo koe ki ngā tohutohu i roto i a koe, i te mea ko te katoa o ngā raruraru noho mai ki te tangata, ki tōna whatumanawa, ki tōna ngākau, kua tāngia hoki ki tōna tinana. Ā, nā reira, ka rongo i te puku, ka, you know, ka rongo ki te pokohiwi, ka rongo ki ngā, ki hea rānei i roto i te o tinana, he tino tohu tērā. Mau roa ai, nē? Āe, mau roa ai. Nā reira, ehara i te, ehara i te ara ngāwari te puta, i te mea ko ētahi, mō ētahi kua, kua roa e pērā ana. Ehara i te mahi ngāwari, engari he tīmatanga i runga i te āhua tonu o ta, tō whakaae ki tō mana heke, whakaheke ki a koe, kia whakaae koe ki a koe anō, me tahuri anō hoki koe ki te tiaki i a koe anō, ā, me te kimi i tētahi hoa pūmau, kia puta nā kōrero ki te, te ngākau aroha, ā, ki te reo kore whakawā, Te reo whakaae ki tō katoa. E mihi ana ki a koe mōu i whakatuwhera i tō whare, i tō ngākau, i ngā, i ngā tini kōrero i, i wahaina ki, ki mua i a tātou, te whare kōrero o Ki Tua nei. Mihi ana ki a koe, taku kōkā. Tēnā, Tēnā koe. Tēnā koe, Te Rāwhitiroa.